Nya bila urang supan tu tapaluh liir jar. Tapaluh liir tu. Supan nikah kada kawa jawab. Supan tu. Ulun tarima manikahi mintuhaku jar. Napa jar urang maka tanikahi mintuha? Luput. Nya bisa urang bahari, urang bahari banyak pitua nang kada baik. Bila kawan nikah dilalakoni. Lalakonnya bahari nang mana bisa mambungkam, ya hujung tikar duduki buhannya. Bila tikar tu kada tabuka, kada kawa ilat manyahut. Bila kada mandi ka rumah, bisa jua rajin. Ada nang sampai nyahut nikah tu mandi dulu, hanyar kawa nyahut. Urang bahari katuju malalakuni urang nikah, rame jadi hiburan mudelnya. Apa, mamprank kawan kah? Manjaili kawan kaytu nah, urang bahari. Tamimpi bagunting tu kada baik lah. Bagunting rambut. Loko ai kena guring tamimpi bagunting. Nah, tu ciri aib saurang pacang tabungkar. Itu tu ada alamat takwil, takwil mimpi. Nang paling harat mantakwil mimpi tu bahari Nabi Yusuf. Lagi sidin ada kan, imbah itu ilmu itu diberikan kaya-kaya ilmu hikmah kah modelnya, diberikan kepada ulama-ulama nang ahli takwil. Nah, cuman kita-kita nang ada-ada wahini ni kada tapi ahli lagi kaytu nah. Jadi merujuk ka kitab jua biasanya. Ada kisah urang anu baisi bini pamamaian. Pamamaian banar, liwar pamamaiannya. Kada kisah pian pamamaiannya. Jadinya laki ini rupanya muar. Muar wan bini pamamaiannya. Ini jangan ditiru lah, adegan ini jangan ditiru. Ini hanya sekadar kisah, tapi patut diambil iktibar. Saking mauknya nya laki hari-hari bamamai. Timbainya laki nya bini ini ke dalam sumur. Muyak aku, jarnya laki, urang dimamai tarus. Tapi ini jangan ditiru lah, ini kisah. Sakalinya apa ai, sumur tu Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin rahimakumullah, marilah kita masuki acara yang ketiga, yaitu tausiah atau ceramah agama dalam rangka peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus dirangkai dengan peringatan Haul Abah Guru Sekumpul yang ke-20. Dengan ini akan disampaikan oleh Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Yanur. Kepada beliau waktu kita sediakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi jama'ana fi hadzal masjid al-amin litadzkiri Isra'i wa Mi'raji Sayyidil awwalin wal akhirin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil khusus di antaranya hadir adalah Habib Abdurrahman Balghais. Habib siapa? Ingat lagi ngaran pian, Bib, eh? Habib Idris Balghais jua, Bib. Habib Idris Balghais. Habib Nasoha Balghais jua pian, Bib. Balghais. Ibu Syarifah Sofiah, Sofiah Balghais. Mana lagi, Bib? Siapa, Bo? Habib Laili Balghais, Masya Allah. Kan tetapi penjanak ini bisa luput melihat. Dan semuanya, kalau ada habaib syarifah yang hadir ulun kada tahu, ampun maaf. Tidak mengurangi rasa ta'zim ulun kalau ulun kada tasambat ngaran pian. Serta yang kita muliakan para alim, para tuan-tuan guru, para asatid, segenap aparatur pemerintah yang berhadir, yang kita hormati hadirin hadirat yang sangat ulun banggakan, yang mudah-mudahan sabarataan kita yang hadir di sini dapat rahmat yang banyak dari Allah. Kehadiran kita ini jadi penyebab dosa-dosa kita diampuni dan sabarataan hajat-hajat kita capat dikabulkan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, malam hari ini dengan takdir izin dari Allah kawa kita bertemu muka ada di Pulau Sawangi ini. Sewangi, ayo ha. Sawangi leh, salah. Sewangi. Amun di Kandangan ada Mawangi. Itu di Kandangan, di sini Sewangi leh. Alhamdulillah, perjalanan ke sini cukup melelahkan karena setelah menemui turun di bawah jembatan Basit, bebelok ke sini disuguhkan dengan jalan yang hibak lawan samin tapi halus. Uma, mobil ulun tu ganal pian. Innova ni masuk ganal heh, asa mangayaakan lalu. Hiih, da kawa lagi lih boleh diganali jalannya, da kawa lagi. Alhamdulillah tuh sampai ke tempat ini dan diizinkan oleh Allah berkumpulan. Alhamdulillah, mudah-mudahan bagi ulun pribadi barakat bakumpul lawan bubuhan pian, mudahan ulun salamat dunia akhirat. Itu tawassul ulun, spesial gasan ulun pang, pian sudah tadi. Malam hari ini kita bertabarruk, maambil berkat dengan membaca dan mendengarkan sebagian daripada sejarah Nabi berkaitan dengan Isra Mi'raj. Kenapa ulun katakan sebagian? Amun barataan kada kawa. Lain kaya orang bahari membaca kitab Dardir Mi'raj itu sampai tamat. Jadi bila Isra Mi'raj, mulai Nabi dijemput oleh malaikat Jibril sampai Nabi bulik tu kisahnya lengkap. Sejam 2 hanyar tuntung, jam 3 tu bahari. Wahini cuba akan handak ampih jam 2. Gurunya waran cungkong sorangan. Jamaahnya hilang barataan hudah. Ungulan ja buhannya mahadangi. Jadi makanya ulun sambat bedahulu sebagian daripada sejarah Nabi. Nah, insya Allah barakat kita mendengari sejarah itu, insya Allah rahmat Allah banyak kita dapat. Isra Mi'raj itu terjadi setahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Umur sidin 51 tahun 9 bulan waktu kejadian itu. Sayyidah Khadijah hanyar imbah meninggal, hanyar imbah wafat. Lalu Nabi dibawa Isra Mi'raj. Perjalanan itu diawali dari Nabi barabah di higa Hijir Ismail, di Hijir Ismail di higa Ka'bah. Dikawani oleh dua orang kaluarga sidin, pertama mamarina sidin Hamzah bin Abdul Muttalib, nang kadua sapupu sidin Ja'far bin Abi Thalib. Dijemput oleh malaikat Jibril, Mikail, Israfil, dan malaikat-malaikat yang lain tanpa sepengetahuan nang bedua di higa tadi. Dibawa Nabi ke tepi sumur Zamzam, lalu dibedah, dicuci hati baginda Nabi. Bukan hati Nabi itu kotor, hati Nabi itu bersih. Kenapa dicuci? Supaya tambah bersih. Ditutup, distempel dengan stempel khatamun nubuwah. Itu prosesi pertama nang dikerjakan sebelum perjalanan Isra Mi'raj. Sudah kisah itu ulun baca, ulun sampaikan dalam beberapa hari ini di YouTube ada. Kalau pian handak dangar kisahnya, silahkan buka channel YouTube Mas Streaming atau Sabilul Anwar. Pian cek aja, di situ ada ceritanya. Yang malam Ahad tadi atau yang tadi pagi ada sedikit sentilan-sentilannya. Maka malam ini ulun ingin menyambung perjalanan Nabi selanjutnya. Ketika Nabi sudah selesai dibedah, diberikan stempel khatamun nubuwah, riwayatnya kemudian, "Tsumma utiya bil buraqi musrajan muljaman, wa huwa dabbatun abyadu tawilun fawqal himar wa dunal baghal, yada'u hafirahu 'inda muntaha tarfih, muttaribal udhunain, idza ata ala jabalin irtafa'at rijlah, wa idza habata irtafa'at yadah." Kemudian dibawa kepada baginda Nabi seekor buraq yang disiapkan dengan pelana dan tali kendali di kepalanya. Buraq adalah seekor binatang yang berwarna putih. Buraq tu barataan warnanya putih. Kadada warna lain. Loko ai ada riwayat kena buraq tu habuk, dada. Warnanya putih. Lebih besar dari keledai dan kecil sedikit dari baghal. Baghal itu mungkin kawin silang antara kuda lawan keledai. Jadi baghal taganal pada keledai. Suah lah pian melihat keledai? Lain kedelai. Kedelai itu kacang. Keledai. Amun ulun suah nunggang keledai di Tarim. Waktu ziarah ke Tarim, pas anu lain daerahnya Tarim nitu, di luar Tarim sudah. Anu di wadah Syekh Abdullah Basaudan nang mangarang Hadrah Basaudan tuh, nang biasa dibaca orang hari Salasa. Turun ulun ziarah di situ, ada urang membawa keledai, babuat ulun. Nah, babuat marasai nunggang keledai. Nyaman ba-Alphard jua pang pada bakeledai. Keledai, ya. Jadi buraq itu taganal dikit pada keledai, tahalus pada baghal. Kada panting jua pang kita mangira-ngira ganalnya tu ah. Kada wajib jua gitu nah. Nang jelas kaya itu gambarannya. Ia mampu meletakkan kaki depannya sejauh yang dapat dilihat oleh matanya. Artinya si buraq itu lajunya super, super laju. Sakali inya malangkah sejauh mata memandang, kecepatannya itu laju banar. Senantiasa bergerak-gerak dua talinganya. Talinganya bergerak tarus. Di mau ada orang talinga kada paampihan bergerak. Mirip buraq tu berarti. Dua kaki belakangnya akan memanjang kalau ia mendekati gunung. Batis nang di belakang tuh, bila inya naik gunung, bapanjang. Dan dua kaki depannya pula akan memanjang apabila turun dari gunung. Bila turun pada gunung, nang di muka nang bapanjang. Kan batisnya empat. Jadi bila inya rahatan naik gunung, nang di belakang bapanjang batisnya, otomatis. Bilanya Nabi tu turun gunung, nang di muka nang bapanjang. Itulah kendaraan yang super ajaib, karena itu kendaraan andakannya di surga. Jakanya mobil kita tu kaitu, kada pacang marasa naik gunung turun gunung. Naik jumbatan, tatap ai rata. Naik gunung turun gunung, tatap ai rata. Karena batis muka belakang bisa bapanjang. Kadada urang maulah di dunia nih. Dada, kecuali mobil anu ha. Napa, Kimos nang di TV itu napa? Nang batisnya bisa bapanjang seorang. Ya mungkin mobil bubuhan Tom and Jerry kah, kaitu nah. Itu tuh hayalan, hayalan bubuhannya. Amun Nabi ini nyata karena kendaraannya itu baandak di sorga. Lahu janahani fi fakhidhaih yahfizu bihima rijlaih fasta'saba alaih fawada'a Jibrilu yadahu ala ma'rifatih thumma qal ala tastahyi ya Buraq Fawallahi ma rakibaka khalqun akramu 'alallahi minhu. Ia mempunyai dua sayap. Ia mempunyai dua sayap di kedua pahanya. Jadi halarnya buraq itu di tampaha. Kada nang kaya hayam. Hayam tu di belakang leh. Buraq tu di tampaha. Ibarat kita tu di sini baandak. Ganjil leh andakannya. Aneh kaytu nah. Kedua, yang dapat menguatkan pergerakan kedua-dua kakinya dengan sayap tersebut. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi sukar untuk mengendarai buraq yang berjalan ke sana kemari, menunjukkan kebolehannya di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Jibril. Buraq itu waktu dijemput oleh malaikat Jibril sampai ke hadapan Nabi baungah. Kalacong, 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 kalacong. Hadapan Nabi ungah banar. Jadi Nabi tu handak naik kada kawa. Buraq kaungahan hadapan Nabi nih. Nah. Lalu Jibril memegang kepala buraq dengan tangannya. Dipingkutilah oleh Jibril kapala buraq tadi lawan tangan Jibril, seraya berkata, "Wahai buraq, tidakkah engkau malu memperagakan kebolehanmu itu? Tahukah engkau bahwa demi Allah, tidak ada seorang makhluk pun yang mengganggumu, yang menunggangmu lebih hebat dan lebih mulia di sisi Allah daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Fastahya hatta irfadda araqan wa qarra hatta rakibaha. Kemudian si buraq itu merasa malu sampai bercucuran paluhnya, keringatnya. Kaitu lo leh urang supan. Nya bila urang supan tu tapaluh liir jar. Tapaluh liir tu. Supan nikah kada kawa jawab. Supan tu. Ulun tarima manikahi mintuhaku jar. Napa jar urang maka tanikahi mintuha? Luput. Nya bisa urang bahari, urang bahari banyak pitua nang kada baik. Bila kawan nikah dilalakoni. Lalakonnya bahari nang mana bisa mambungkam, ya hujung tikar duduki buhannya. Bila tikar tu kada tabuka, kada kawa ilat manyahut. Bila kada mandi ka rumah, bisa jua rajin. Ada nang sampai nyahut nikah tu mandi dulu, hanyar kawa nyahut. Urang bahari katuju malalakuni urang nikah, rame jadi hiburan mudelnya. Apa, mamprank kawan kah? Manjaili kawan kaitu nah, urang bahari. Lalu si buraq tadi malu. Malu inya ampih kalacong-kalacong, bacucuran paluhnya si buraq tadi. Sampai Nabi kawa manunggang, asalnya talalu liar lah kaitu nah, kalacong, kalacong, kalacong. Cerita ini, Bapak Ibu sekalian, si buraq itu adalah binatang spesial baandak dalam surga. Banyak buraqnya di surga. Jibril itu waktu datang mamilih itu sampai bingung, nang mana handak kuambil. Lalu kemudian Jibril melihat ada saikung buraq pina kurus, manyaurangan, kada handak bakawan, kaya kada semangat hidup. Diparaki oleh Jibril. Ini lain pada nang lain ini. Napa kau, jar Jibril, pina maungut sini sorangan? Kakawananmu raminya situ. Jaka bahuhurun situ, raminya urang. Kada aku, jar buraq. Nang ngini nih, nang kurus nih manyahut. Kada aku, jar buraq. Aku, Jibril ai, lagi karindangan. Aku ni mahayal siapa gerang ngarannya Muhammad. Di surga tu, Jibril, coba lihati, Jibril. Di lawang surga ada tulisan, "La ilaha illallah Muhammad Rasulullah." Di pohon-pohon, di daun-daun, bila ada nama Allah, ada nama Muhammad. Sampai di dahiku, jar buraq, ada Allah, ada Muhammad. Siapa gerang Muhammad? Aku ni kada suah tatamu, Jibril ai. Siapa gerang nang bangaran Muhammad itu sampai spesial banar ngarannya? Selalu disandingkan dengan nama Allah. Bila ada nama Allah, ada nama Muhammad. Siapa gerangan Muhammad? Aku ni, Jibril ai, maungut nang kaini, tapikirakan Muhammad tu siapa. Nah, jar Jibril, patut ini urang nih. Harat nih berarti pada nang lain. Nang lain dada ai mikirakan. Nang lain tuh happy-happy aja, bahagia, mangape, nongkrong, dudukan di surga. Modelnya tuh. Kaya itu bahuhuruan. Dada ai tapikir Muhammad, muha kusam, mikirakan urang karindangan, kaya kada semangat hidup. Dada ai nang lain tuh. Nang seikung ni ja mamikirkan siapa itu Muhammad. Nah, nya urang, apa ya, urang kapikiran tu kan balain ai muha lah. Lain kada muha, urang lagi kasmaran, karindangan, tapikirakan sesuatu, ditagur gin kada tapi nyahut kada. Mun urang tu lah mamikirkan duit, bawai ja saruan, nya kada tapi hakun kada. Kada jadi duit. Karena inya mikirakan duit. Maungut muha, masam. Ni urang mikirakan duit nih kisahnya. Masam muha maungut. Jar kawan kita saruanan kah ka Masjid Al Amin malam? De. Urang makanan situ. Makan ha situ. Inya kada tujuannya ya. Jadi inya kada tapi anu, nang dipikirakannya nih kayapa caranya dapat duit. Itu nah. Jar kawan, umpat kah kita ka sana? Tuh ada urang bagi jakat, yuha aja. Langsung laju. Karena tujuannya tuh duit. Itu nah. Nah, si Buraq ini nang dipikirkannya Nabi Muhammad. Inya kada penting dibawai kawannya bakakawanan, dibawai kawannya bamainan, dibawai kawannya bararamian. Inya kada penting. Nang dipikirkannya, kaya apa aku ni caranya sakira tatamu Muhammad. Akhirnya malam itulah hadiah besar untuk Buraq dipertemukan dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, di sini ada pelajaran gasan kita. Semakin kuat rasa rindu di dalam hati kepada Nabi, suatu saat kita akan dipertemukan oleh Allah dengan Nabi. Jadi pian bila handak tamimpi Nabi, bila handak tamimpi Nabi nih, cara paling nyaman handak tamimpi Nabi, ulah hati pian bujur-bujur karindangan lawan Nabi. Bila pian mau karindangan wan Nabi, lakas tu tamimpi. Tapi nang kaya kita ni akhir zaman leh lapah banar handak tamimpi Nabi. Mata kita ni banyak nyanyuk hari-hari. Apalagi sako rumah artinya baparakan lawan nang warung jablay. Bah, lapah handak nang tajaga mata. Satumat baistighfar ada jablay kaluar basalawar handap. Iya pulang. Atau rumah di higa batang banyu, bahaya jua pang. Mun ada masih nang mandian ka batang banyu, bisa lo kok bibinian batapih dadaan mandi di batang banyu. Apalagi bibinian ni artinya nih, anu, kustila ni gunol. Bah, tu lalakian na pina anu mata mauk ninta. Mauk, asli mauk. Cuma wahini balilihat nang kaya itu tu lalakian kada main lagi nya. Soalnya bibinian wahini banyak batampai. Maka batampainya kada perlu di rumah, kada perlu bahadapan wan lakiannya. Masuk ka HP. Beuh, kada kesah ai. Noh, bajugit-jugit di HP. Bibiniannya nang manampaiakan nih. Maka saurang sudah ganal dibari Tuhan, sadang diayak pulang. Diayak nang, nah, artinya nah, diayak kaya itu, lakian malihat. Pada nyanyuk ai lagi utak. Kaya apa mata handak bamimpi malihat Nabi? Kada mungkin. Hati kita ni banyak rigat, banyak karatnya, banyak tagarnya. Kada mungkin bisa handak tamimpi Nabi. Tapi ya kita terus mencoba memperbaiki keadaan kita, menjaga pandangan kita, menundukkan hati kita, ingin merindukan Nabi kita, sampai kemudian hasil suatu saat bisa mimpi bertemu Nabi kita. Tapi ada satu guru yang pernah minta doa kepada almarhum Kai Cantung. Kai anu, nang di Cantung, kubah Guru Cantung. Guru Cantung ini kan termasuk orang yang akrab dengan Abah Guru Sakumpul kan. Suatu saat ada guru nang betakun lawan kai di Cantung. Kai, doakan ulun mudahan tamimpi Nabi. Dang, jar sidin. Kada usah gin ikam bapandir tamimpi Nabi dulu. Aku nak batakun, jar sidin. Ikam suahlah tamimpi Guru Zaini? Ikam suahlah tamimpi Guru Sakumpul? Bisa ai, jar sidin. Nah, napa lagi, jar sidin. Mun artinya tamimpi lawan Guru Sakumpul, insya Allah itu menjadi lawang pacang kita tamimpi menemui Nabi Muhammad. Insya Allah. Jadi pian-pian nang suah tamimpi Abah Guru tu untung banar intu. Untung. Bisa jadi, bisa jadi Rasulullah itu bisa loh datang ke dalam mimpi dengan wajah seseorang. Bisa. Sebahagian guru ada nang menyambat, bila wajah orang itu, jar, artinya dimasuk dalam mimpi kita, kemudian di, apa ngarannya, istilahnya dipakai lah, dipakai oleh Rasulullah, berarti menandakan orang itu wali kutub. Menandakan orang itu wali kutub. Misalnya, dalam mimpi itu tiba-tiba bepadah, "Aku Rasulullah," misalnya. Tapi muhanya muha guru, muha Guru Sakumpul nih. Itu menandakan, jar sidin, bahwa nang muha itu tuh wali kutub pangkatnya. Nah, ujar sebahagian guru ada nang manyambat kaya itu. Jadi mun pian suah tamimpi sidin, untung tuh, untung. Apalagi nang badapat baikung lagi hidup, untung banar tuh. Nang suah tadapat Abah Guru lagi hidup. Cuma kita berbicara ini masalah mimpi. Bila kita rancak mangganang, insya Allah tamimpi. Bila kita rancak karindangan, insya Allah sidin hadir dalam mimpi kita. Ni napa handak tamimpi Nabi? Aur tamimpi sasahantu tiap saat. Hah, ngalih banar ni nak. Aur tamimpi hantu ha tarus. Nah, kada baik lalu lah. Mun tamimpi bagunting tu kada baik lah. Bagunting rambut. Loko ai kena guring tamimpi bagunting. Nah, tu ciri aib saurang pacang tabungkar. Itu tu ada alamat takwil mimpi. Nang paling harat mentakwil mimpi itu bahari Nabi Yusuf. Lagi sidin ada kan, imbah itu ilmu itu diberikan kaya ilmu hikmah kah modelnya, diberikan kepada ulama-ulama nang ahli takwil. Nah, cuman kita-kita nang ada-ada wahini ni kada tapi ahli lagi kaytu nah. Jadi merujuk ke kitab jua biasanya. Nah, pelajaran dari buraq, semakin rindu kepada sesuatu, maka kita akan didekatkan dengan sesuatu itu. Si buraq rindu banar lawan Nabi, akhirnya dipertemukan dengan Nabi. Makanya pas diambili itu, wah, buraq nih kisahnya. Aku nih kan handak ditunggang oleh Nabi Muhammad nih, supaya Nabi tu yakin bahwa aku nih bisa membawa sidin. Wah, kalacung-kalacung. Ungah banar. Artinya nih, nang pacang bawa pian nih. No, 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 no. Supirnya harat ini tahu lah. No, modelnya tah. Madahkan ini pang ulun Rasulullah eh, kaytu. Jibril melihat, bah, jar Jibril, bangat banar si Utuh Buraq ngini. Dijapai oleh Jibril di kapala. Nah, eh, Buraq. Kada supan kah ikam? Ini Nabi Muhammad. Coba baranai. Apa ikam nih? Kadada nang manunggang ikam makhluk nang paling mulia selain daripada sidin. Hanyar buraq tadi ranai. Nah, guru bahari mangiasakan tu jar sidin Jibril manjapai atau manapak kapala buraq tadi, itu ngarannya tapak buraq. Jar guru bahari, siapapun nang ditapak itu pacang baranai dan tunduk. Dan bila buhan malingnya tahu, pakainya ilmu hipnotis. Bung, tapaknya, umpati aku, jarnya. Langsung, kunci sepeda motor mana? Duit mana? Macul baju, jarnya. Macul jua, nya kana hipnotis. Ha, itu mun disalahgunakan oleh bubuhan nang kada baik. Tapi guru bahari malajari pakai nang baik-baik jar sidin. Laku pang misalnya anu nih, urang lagi bamamai kah? Lagi bamamai misalnya, bamamai, buk, tapak. Eh, kita napak. Napa ikam napak aku aja. Heh, kada masak kajiannya. Lu camuh, eh. Nyosot lawan bot lo biasanya lah, nang supaya kada balawan tah. Supaya apa? Eh, supaya balawanan kaytu nah. Saurang sot, urang bot, kaytu tah. Saurang sot, urang bot. Inya kada mau tatamu jar. Jadi buraq tadi imbah ditagur, tapaluh liir. Ampih ai kalacung-kalacung tapaluh liir. Lalu Nabi itu siap handak babuat. Dalam riwayat lain, tatkala Nabi itu handak babuat, jar, nabinya pulang nang kada mau. Asalnya buraq sudah siap nih, asalnya buraq nang kada kawa dinaiki. Pas buraq baranai, Nabi dipersilahkan, Nabi kada mau. Jibril, aku haja kah nang batunggangan ngini? Umatku pang kaina di hari kiamat batunggangan jua lah. Coba pian, sampai itu mamikirakan umat haja masih. Itu Nabi kita Muhammad. Umatku kaina batunggangan lah di hari kiamat. Dijawab oleh malaikat Jibril, inggih, kaina mereka-mereka yang bertakwa di hari kiamat diberikan kendaraan. Ada kendaraan. Salah satu syariat ikhtiar supaya dapat kendaraan di hari kiamat, bila hari raya haji, bakurban. Jar Nabi, "Azzimu dhahayakum fa innaha 'ala sirati matayakum." Ganal-ganal ikam mancari hewan kurban itu, karena di hari kiamat kaina pacang jadi tunggangan buhan ikam. Jadi nah mana bisa bakurban, nah kawa kena batunggangan di siratal mustaqim. Saikung sapi kan kawa urang batujuh tah. Nah, tah kawa batujuh, anu, manya Udin, nya Amat, nya Adul, manya Samlan, manya Kipli, balima dah, manya Rahmat, lawan manya Inur. Nah, batujuh bahaup nyumbalih sapi. Maka binian barataan, uma ai. Sakalinya umanya Samlan, anu pandudian nang mamusut-musut nih. Nya kan ada dalil sindirannya lo kok, handak nyumbalih kurban itu diminyak rambuti dulu. Karena Nabi Ismail tu diminyak rambuti, diharum-harumi lah kaya itu nah. Jadi binian rajin mamusuti lo kok leh. Wah, sapinya nih batanduk, Cil ai. Nah, mamusut. Umanya Samlan paampihan. Lawas mamusut tanduknya nih. Oh, nya Samlan jurang sadang-sadang, tukang sumbalih mahadangi. Napang nang dipusut-pusut? Anu kam, jar umanya Samlan, aku kaingatan ampun lakiku. Nya laki mati. Ganalnya kok kurang tambah wan tanduk, jar. Nasibnya lagi umanya Samlan ini, heh. La ilaha illallah. Nah, batujuh nih. Istilah orang di dunia, batujuh ini mancartar, mancatar mobil, mancatar kendaraan gasan nyubarang melewati titian menuju surga. Siratal mustaqim tu kan bila kawa tambus, ujungnya surga ta. Lain kaya sini, buntu, lo kada apa-apai. Siratal mustaqim, surga ujung-ujungnya. Nah, lalu ada nang batakun, "Guru, guru," jar, "kan tadi batujuh lo kok leh," jar buhan acil-acil tadi. "Busiah, guru," jar, "umanya Inur masuk naraka kaya apa?" Batujuh. "Umanya Inur masuk ka naraka kaya apa, guru?" jar. Nah ham, jar guru ngini, bapa akal jawab ngini. Maka batujuh urangnya. Baanam taka surga, saikung singgah di naraka, napa ni neh? Maka cataran tu harus babuat barataan. Anu ai, jar guru, kaini ai loko leh, jar sidin. Jawabannya, loko leh, jar sidin. Atarnya ai dulu baanam, jar sidin. Sampai kena ka surga, hanyar inya babulik, mahadangi umanya Inur bibas dari naraka. Hanyar atarnya baasa. Eh, dintu leh guru, jar. Eh, jar guru, kira-kira haja. Lain urusan guru nang kaya itu, tu urusan Allah Ta'ala. Baapa baurusi nang kaya itu. Rancak banar ulun ngisahakan nang kaya ini dah. Sama di masigit neh. Dalilnya memang ada, bila mambuangi tahi cacak di masigit itu dapat pahala saikung bidadari. Paling banyak dapat bidadari kaum. Kada tahu ai, kaum paling banyak dapat bidadari, saraup buang tahi cacak. Itungi berapa biji? Sawat 100, 100 kaum bisi bini di surga sudah. Kada gagampangan, aku ja kaum biar di dunia tak sempat berpoligami, tapi aku sudah dinanti oleh para bidadari. Hei, kaum, hidup kaum. Mana kaum? Mana? Di belakang kah? Insya Allah. Banyak pahala sidin jadi kaum tu banyak. Saraup pian membuang tahi cacak kada kisah ai. Itu ada dalam kitab Tankihul Qaul kan dalilnya. Itu pahalanya sudah. Bila tahu pahalanya nang kaya itu, jangan lagi betakun. Ini ada nang maanyaki. Tu tahi cacak lih guru jar. Hiih jar guru. Amun tahi hayam pang jar. Mun tahi hayam pang guru jar. Kadada bacaannya di hadis tahi hayam kadada. Tapi tahi cacak ada. Tahi hayam tu taganal pada tahi cacak. Jadi jar guru mun tahi hayam, insya Allah bidadari jua. Tapi bidanya, bidadarinya lamak mungkal. Nya taganal pang. Ada tahi cacak tadi nang kurus, langsing bidadarinya. Jadi jar seikung maangkat tangan, amun tahi sapi pang guru jar. Jadi jar guru menjawab, mun tahi sapi tu hai jar sidin, tambuk sakampungan. Boh guru jar, kenapa maka tambuk sakampungan? Pikirakan hai ikam jar sidin, sawat sapi naik ka masigit kaya apa kisahnya? Napa jalannya jar sidin, kada bungul lah sakampungan. Bujur jua guru lah jar. Intinya jar sidin jangan batakun lagi, maulah aku emosi ja ngini. Allah. Jadi Nabi sampai kaingatan umat, umatku ni kena bakandaraan kah kada kah di hari kiamat? Jadi jar Jibril, bakandaraan ai. Bagi kena mereka-mereka yang ahli takwa, insya Allah disediakan kendaraan untuk menyeberang ke titian siratal mustaqim itu. Lalu Nabi beduduk sudah di buraq. Nah, siap handak tarabang buraqnya. Fantalaqa bihi Jibrilu wa huwa an yaminihi wa Mikailu an yasarihi wa inda ibni Sa'ad wa kana al-akhidhu bi rikabihi Jibrilu wa zimamil buraqi Mikailu. Maka berangkatlah malaikat Jibril membawa baginda Nabi dengan buraq itu. Jibril berada di sebelah kanan Nabi dan Mikail berada di sebelah kiri Nabi. Nabi duduk di atas buraq, Jibril di sebelah kanan, Mikail sebelah kiri, mairit, mairit. Bila buraq itu tarabang, berarti Jibrilnya tarabang jua ta? Karena malaikat tu beisi halar. Malaikat itu ada beisi sayap. Disebut dalam Al-Quran, uli ajnihatim masna wa sulasa wa ruba'. Malaikat itu beisi halar, ada nang dua, ada nang tiga, ada nang ampat. Banyak lagi tu, ada nang labih pada itu halarnya. Cuma tu nang disambat di situ tah. Ujar Habib Ja'far bin Syaikhan Assegaf, kata beliau, manusia pun beisi halar jua. Halar manusia untuk tarabang menghadap kepada Allah ada dua, ada tiga, ada ampat. Dua itu subuh, tiga itu maghrib, ampat itu isya, zuhur, dan asar. Itu sayapnya manusia untuk menghadap Allah. Kalau malaikat diciptakan baisi halar untuk mentaati Allah, manusia pun disediakan halar, disediakan sayap setiap hari untuk menghadap Allah. Dua, tiga, ampat. Nah, Ji Samsu. Dua, tiga, ampat. Ji Samsu leh. Makanya bagus plat mobil tu 234. Angka, salah satu angka nang paling beberkat itu 234. Napa jar urang dua subuh, tiga maghrib, ampat itu zuhur, asar, isya. Ya, zuhur, asar, isya, 234. Mun dijumlahakan pang, bagus ai jua. Dua tambah tiga lima, lima tambah ampat sambilan. Sambilan dikurang lima, ampat. Ampat itu mun dalam hadis ada riwayatnya haji nomor ampat, puasa nomor lima. Ada riwayat kaya itu. Jadi mun takana itungan haji, bagus banar kendaraan tu dibawa bausaha lakas tulak haji. Wah, kiasannya tu kaya itu. Makanya pian bila basapida motor toh, cari angkanya, platnya itu mun kawa nomor 3. Karena zakat tu andakannya nomor 3. Jadi bila dibawa bausaha kawa manjakat. Jadi lakas artinya sugih. Nah, cari tatambahannya kaya itu tah angkanya. Kaya mobil ulun tuh, angkanya baik inta. Mobil ulun tuh kan 1441. Tu tahun peresmian majelis 1441 Hijriah. Tapi angkanya baik, 1441 tu kan satu tambah ampat lima, berarti ampat tambah satu lima, 10, kana haji. Man, bagus lah. Ada ulun baisi Sapida motor platnya 3113. Sama pada UY hujungnya. Mobil ulun tu UY jua. Pida motor 3113 UY. Itu mun ditambahkan tiga tambah satu ampat, satu tambah tiga ampat, lapan. Lapan kurang lima, tiga. Jakat, bawa aja bausaha, lakas manjakat. Nah, kaitu. Itu tu sindirannya. Ada dalam kitab, urang tuha banar ya malajari bahari. Cuma tapaul, tapaul. Bagus lo, tapaul kaitu. Nah, nang kada tapi bagus tu jurang puasa. Pas itungannya kana puasa. Riwayat paling banyak itu nomor ampat puasa. Jadi bila hitungannya kana ampat, kana puasa, bawa aja bausaha karing tarus. Puasa tu kan mancikuk rakungan kada basuh. Kana puasa pang karing tarus, sindirannya jar urang tuha bahari. Kadada lah dalam kitab tu, pian jangan mancari mana dalilnya, dada dalilnya. Ujar urang tuha. Itu ujar urang tuha bahari. Nya urang tuha tu banyak pitua. Bila duduk tangah lawang jar urang tuha, pamali jar, rajaki kada mau naik. Bujur ai, dalam kitab ada jua nintu, ditulis oleh anu ulama-ulama kita. Tapi nang jelas dasar kada mau naik rajaki, baduduk haja di muhara lawang, bausaha kada. Lawan mangalihi mintuha handak lalu. Ngol banar jar mintuha ngini, bung sipak sidin. Makanya jangan badiam di muhara lawang, kada parajakian. Oke, kada parajakian. Nah, jadi kiri kanan Jibril, Jibril di kanan, Mikail di kiri. Ada jua menurut riwayat Ibnu Sa'ad menyebutkan bahwa yang mengawasi bahagian tempat pijak kaki Nabi itu Jibril. Sedangkan mengawasi tali kendali buraq itu Mikail. Jadi masing-masing ada tugas. Nah, malaikat nang mangawani. Nah, ini sindiran jua gasan kita nih. Bila bajalan ka mana-mana tu jangan kada bakawan. Nabi haja handak tulak bakawan, Nabi ingin menghadap kepada Allah ada kawan. Itulah jar ulama kita, tidak akan orang itu bisa mencapai ma'rifat kepada Allah mun kadada bisi kawan nang baik. Kawan itu bisa berbentuk guru, bisa berbentuk sahabat. Kawan itu maknanya kawan. Kalau guru nang menjadi kawan kita, maka guru inilah nang mairit kita sampai kepada Allah, yang dikenal dengan syaikhul murabbi, guru nang mambimbing. Guru nang mambimbing itu inya biasanya rancak manyalahkan anak muridnya. Kada mau murid tu bujur tarus, bunyi bujur haja tarus tu kadada. Inya biasanya syekh murabbi tu murid tu biasanya salah tarus. Karena tujuan si guru ini manggudam, ngerti lah manggudam, mamupuh, mamukuli lawan hati anak murid. Sakira-kira anak murid itu bujur-bujur bajajak di angka nol. Kada bajajak di angka satu, apalagi angka 10, bujur-bujur badiam di nol. Tapi maulah awak jadi nol itu susahnya minta ampun. Kawalah kita nang sudah beisi ilmu merasa kita tetap nol dengan ilmu. Kawalah kita nang banyak bisi amal ibadah merasa nol dalam ibadah kita. Kawalah kita nang sudah sugih merasa nol dengan kekayaan kita. Kawalah nang muha bungas merasa nol dengan kebungasan kita. Maulah angka nol dalam hidup kita susahnya minta ampun. Bahari kita bapikir menuju ke angka satu, kaya apa caranya supaya aku dapat angka satu. Tapi setelah kita dapat angka satu, kita disuruh bebulik ke angka nol supaya kita jangan merasa jadi nomor satu. Lapah lo itu. Mun kada beisi guru nang membimbing, banyak layaunya kita. Makanya beruntung orang-orang bahari nang pernah sempat, apalagi suluknya langsung dipimpin oleh Abah Guru Sekumpul. Betapa untungnya. Jadi jar Guru Danau nih bakisah, almarhum, almarhum Guru Danau. Aku ni jar sidin, mun di hadapan Guru Sekumpul tu salah tarus. Bilang bunyi kadada bujurnya ai. Disalahkan guru tarus. Ikam Asmuni ai harus kaya ini. Baapa ikam Asmuni nang kaya ini? Baapa? Model kaya itu tuh. Cuma tujuan guru tu mendidik wan hati anak murid. Sampai sidin pun lulus menjalani suluk nang dipimpin oleh Abah Guru. Jar sidin bakisah tu masuk kamar napa? Pisang, jar sidin. Sahur pisang, buka pisang. Jangan mimpi handak makan wadai saantah, wadai donat, wadai lapis, makan makanan nyaman. Dada, dikhalwatkan sampai berapa puluh hari. Sebahagian anak murid guru tu ada nang dimasukkan ke kamar 40 hari, dikhalwatkan tiap hari puasa, buka sabiji pisang mahuli, sahur sabiji pisang mahuli, minumnya banyu putih haja. Sampai 40 hari. Tu diirit ulih guru ngintu sampai lulus. Bila jar guru sudah lulus, iya tu sudah. Mun kaya itu guru ai, aku mulai isuk handak masuk kamar jua. Aku guru ai kada pisang mahuli, sabiji rambutan buka, sabiji rambutan sahur. Siapa nang mairit pian handak masuk ka kamar? Luku ah. Baya nang hampai hari ka-35 datang, mudilnya cahaya kah apa kah. Pas jin iprit nang datang. Hei, Pulan, jarnya. Ikam sudah bahasil menjalani suluk. Ikam mulai hari ini kuhalalkan segala macam yang diharamkan Allah. Bazina halal, merampok halal, bini urang bini saurang halal. Ayo, mun kadada nang mamimpin, kadada nang mairit, pas managuk, baya kaluar pada kamar, habis digawinya. Hah? Kanapa? Bahalwat kadada gurunya. Hati-hati pian. Kadanya nyamanan, nyaman awak nang kaka ini jua nah, kumpul manusia. Nang bagus tu jar guru, mun kada kawa mahalwat sorangan, awak badiam tangah urang banyak, tapi hati mahalwat. Urangnya takumpul ai wan urang banyak, tapi hatinya mahalwat. Buh, kawan itu tu ajib ya. Ajib banar itu. Nah, jadi kemana-mana Nabi itu dikawani oleh malaikat Jibril. Dan itu sindiran jar ulun tadi, mau orang handak sampai kepada Allah harus ada bisi kawan, harus ada bisi guru atau baisi kawan nang mamadahi pian. Kawan. Jadi kawan ini misalnya kada guru kita, tapi kawan. Bila kita handak salah, ditagurnya. Bila kita handak salah, ditagurnya. Bahkan ada sebahagian wali itu nang menyampaikan inya kepada Allah itu bininya. Jadi si wali ini nih lagi inya belum babini, derajat inya di hadapan Allah belum ada apa-apanya. Tapi pas inya sudah babini, derajatnya itu diangkat Tuhan jadi wali. Berarti bininya ini nang jadi sahabat inya menuju kepada Allah sampai jadi wali. Ada loko kisah lakian nang jadi wali gara-gara bininya. Malah suluk yang dijalankan bininya ini apa? Laki dimamai hari-hari. Dimamainya tarus, Bu ai, laki. Bamamai alahan pada hantu humbut pamamaiannya. Laki ini dimamai tarus, tapinya laki ini sabar luar biasa. Terusnya laki sabar, manyahut kada dimamai bini. Bila bini bamamai, turun sidin pada rumah. Kena bulik, bila bini asa bamamai, batunduk sidin. Manyahut kada, baranai dimamai bini. Buh, pian kawa kaya itu lakas jadi wali. Nah, hadir-hadir nih bila sanggup dimamai bini, lakas tu jadi wali. Makanya lihat ya, orang banyak lalakian tu jadi wali lantaran dimamai bini. Salah satunya mun di Hadramaut, di Kota Tarim itu ada namanya Syekh Abdurrahman Bajalhaban. Abdurrahman Bajalhaban itu amalannya kada tapi banyak. Amalannya cuma sabar dimamai bini. Hari-hari dimamai bini. Sampai sidin tu kada tahu bahwa sidin tu jadi wali. Suatu saat ada urang batawassul. Inya pian orang jadi wali ini ngarannya sudah diketahui oleh wali-wali nang lain. Dibuka oleh Allah. Sampai kemudian ada wali nang batawassul lawan sidin. Ya Allah, berkat Syekh Abdurrahman Bajalhaban, ulun minta makanan. Turun talam mulai langit. Sidin ni urangnya kada dapat makanan hari itu. Pas malihat urang nyambat ngaran saurang, cucubaan ai jua. Ah, jar sidin, napa urang mahiyau ngaranku? Aku ni siapa? Sidin tu kada tahu pada sidin tu wali. Urang lain ja nang tahu. Ai, ai, jar sidin batakun. Buhanmu tadi batawasul wan siapa? Ujar urang, kami batawasul wan Abdurrahman Bajal Haban. Itu wali. Marigap ai sidin. Aku nih, jar sidin. Siapa lagi ada Abdurrahman Bajal Haban lain pada saurang. Tapi nang batawasul tadi kada pinandu bahwa itu Abdurrahmannya. Nah, dicubaan ai sidin jua, "Ya Allah, berkat wali pian," jar urang tadi. "Wali pian ngarannya Abdurrahman Bajal Haban, ulun minta ai jua nah makanan." Mau turun sakalinya, makanan jua. Nah, jar sidin, kabul. Nah, akhirnya bulik ka rumah tu. Bulik ka rumah tu mun kada salah kisahnya, pas sudah datang di rumah, "Di mana jam ini dapat makanannya?" "Aku tadi manyai nuruti urang batawassul lawan Abdurrahman Bajal Haban." "Hah, iya kah?" jarnya bini. "Alhamdulillah, berarti pian sudah jadi wali," jarnya bini. "Hoh," jarnya laki, "mana ikam tahu? Sebelum pian jadi wali, aku sudah jadi wali," jarnya bini badahulu. "Maka aku kada hakun balaki lawan nang kada wali, makanya pian harus jadi wali. Makanya minta maaf hari-hari ku mamai." Supaya lakas jadi wali. Nah, jadi Bu ai, bila pian handak laki pian lakas jadi wali, mamai ha hari-hari, bamamai pian situ wan laki. Jadi bila laki handak manyahut, stop tu. Pian handak jadi wali kah kada kah? Oh. Pasnya laki manyahut, "Kada perlu aku jadi wali, biar haja aku jadi urang lali," jarnya laki. Nih, balasnya. Jangan jua pang, Bu ai, kita jangan nuruti nang kaya itu ah. Mun sidin tu dasar makomnya nang kaya itu sudah. Cuman kebanyakan memang urang jadi wali tu dasar tahan dimamai bini. Dasar tahan pian. Tahajud kada tapi ada. Tasbih kada tapi takatik. Tapi pian derajatnya tinggi di hadapan Allah. Kanapa? Sabar lawan bini. Maka bini dasar muntung kada kisah, kada babasuh. Muntung wani banar. Laki ini kada kisah, nyaring, pandir, dimamai. Tapi akhirnya kemudian barakat laki itu sabar, derajatnya diangkat. Diangkat di hadapan Allah. Sanggup lah, Pak, kira-kira pian kaya itu, Pak? Sanggup kah kira-kira? Banyak lakian kada sanggup ai. Aku guru ai jar. Ada lakian bapandir kaitu. Aku guru ai jar. Mun aku ah jar, dimamai bini, ku bapikir cari bini baasa. Inya kada tahan. Inya kada tahan. Tapi mun mana nang tahan, kawa nuruti Sayyidina Umar, bagus. Sayyidina Umar tu bisi bini pamamaian, tahu lah pian? Jagau Sayyidina Umar, nya bini pamamaian. Tapi bila nya bini bamamai, baranai Sayyidina Umar. Abdurrahman Bajal Haban, kaya itu jua. Pamamaian, tapi orangnya jadi wali. Pokoknya bila urang ziarahan ka Kota Tarim, ka Hadramaut, pasti salah satu makom nang diilangi, makom Syekh Abdurrahman Bajal Haban. Itu kena dikisahkan oleh mutawifnya. Ini, Bapak Ibu, wali nang bahari dimamai oleh bininya. Wah, kena sambil tatawaan ai bila kaluaran pada kubah tu. Han, jarnya bini. Handaklah kaya Abdurrahman Bajal Haban. Kada, jarnya laki. Mun kawa jalan nang normal haja, jarnya laki. Cuma jalan normal ni kadang-kadang kita hambatannya banyak. Koler kita manahajud, koler bazikir, koler memperbanyaki salawat. Tapi ternyata mun dimamai oleh bini, lakas. Naiknya tu laju. Itu. Nah, ini kabar gembira kepada lalakian nang mana-mana bisi bini pamamaian. Jadi bersyukurlah Anda karena melewati itu, insya Allah Anda jadi kekasih Allah. Jangan didoakan mati lakian ai, jangan. Terakhir nah, mbah ni ampihan. Jam 11 dah ari. Nah, ya lo, dusta lah. Jam 11 dah. Jadi ada kisah, ada kisah urang anu bisi bini pamamaian. Pamamaian banar, liwar pamamaiannya. Kada kisah pian pamamaiannya. Jadinya laki ini rupanya muar. Muar wan bini pamamaiannya. Ini jangan ditiru lah, adegan ini jangan ditiru. Ini hanya sekadar kisah, tapi patut diambil iktibar. Saking mauknya inya laki hari-hari bamamai. Timbainya laki nya bini ini ke dalam sumur. Muyak aku, jarnya laki, urang dimamai tarus. Tapi ini jangan ditiru lah, ini kisah. Sakalinya, Pak ai, sumur tu ada penunggunya. Jadi urang dada nang waninya baparak ka sumur itu karena sumur tu angker. Ini bini ditimbai ka sumur nang angker tadi. Hidup ai nya bini. Tapi pang dalam sumur bamamai tarus. Sampai pian kemudian imbahnya laki manimbai, nya laki babulik satumat, ada makhluk ganal kaya genderuwo. "Siapa ikam?" jarnya laki tadi bapandir. "Aku makhluk penunggu sumur ini. Mulai bahari urang dada nang waninya masuk ke sumur ini." "Napa ikam kaluar?" jar laki tadi. "Aku," jar genderuwo, "kada sanggup ada binian bamamai tarus di dalam sumur." Hampian, hantu aja takutan lawan bini pamamaian. Kisah ni walaupun lulucuan patut pang dipikirakan, Bu ai. Mun hantu aja takutan wan binian pamamaian, apalagi laki di rumah. Mauk inya mun dimamai lah. Jadi sasadangi ya. Ada jua kisah kaya ini nah. Nya laki ni kada tahan bisi bini pamamaian. Datang ka wadah tuan guru. "Guru," jar, "kaya apa ngini ulun bisi bini pamamaian banar? Doakan, Guru ai, mudahan bini ulun lakas mati." "Iya kah?" jar guru. "Mun Allah Ta'ala maijabah nang ai," jar sidin, "ikam bulik pada sini kada lawas lagi mati binimu." Bulik ai pada rumah tuan guru nih. 7 hari imbah bulik pada rumah tuan guru, mati bini nang pamamaian tadi. Imbah tuntung mati tadi, dikuburakan ai, hari demi hari berjalan. Asa sunyi. Tidak ada lagi suara-suara yang biasa terngiang-ngiang di telinga. Rajin ada nang, "Weh, muyaknya nih, mana tulak?" Rajin ada nang kaya itu. Tidak ada lagi. Asa sunyi ai. Hawai. Hawai, sunyi. Datang ka wadah guru. Pulang nih. "Napa pulang?" jar guru. "Sunyi, Guru ai, kada bakawan. Mahir ada kawan di rumah." "Mudahan," jar sidin, "kam lakas babini." 40 hari mati bininya, nikah inya lawan binian nang hanyar. Ya Allah, alhamdulillah tadapat bibinian nang kada pamamaian sama sekali. Nang dulu pamamaian nang mati tadi. Bini nang dudi kadada lalu, kada bisa lalu bamamai. Tapi, ada tapinya. Tapi galai banar. Apa haja galai. Ulahakan teh, hakun saparapat jam kada datang maantarakan teh. Galai banar bisi bini. Maka lawan kulir-kulirnya nang galai ngini. Piring tu, Bu ai, bila kada habis di rak piring, kada bababasuh. Saking pangulirnya urang ngini. Ya Allah, jarnya laki, ini pulang kah ujianku? Datang ka wadah guru pulang. "Guru." "Napa pulang?" jar sidin. "Sudah loko babini?" "Sudah ai, Guru ai." "Pamamaian pulang kah?" jar guru. "Kada pang, Guru ai," jar. "Cuma bayut. Galai, pangulir. Piring tu, Guru ai, mun kada habis di rak piring, kada mau babasuh." Mangalangkang guru tatawa. "Han," jar guru. "Nang bahari pambarasih urangnya leh," jar guru. "Nang bahari urangnya apikan, apikan di rumah ne, ada nang rigat barasihi, piring langsung basuh. Tapi pamamaian. Ada nang saikung ni kada bisa bamamai, tapi kulir babasuh. Kira-kira," jar guru, "di antara dua tu tabaik nang mana?" "Mun dirarasaakan, Guru ai," jar, "mun nang ngini ni ulun nang timbul bababasuh. Saking pangulirnya inya. Dirarasaakan, Guru ai, aku hakun dimamai satumat, bababasuh kada." "Han," jar guru, "nyasal loko?" "Iih pang, Guru ai," jar. "Han," jar sidin, "intinya kaini," jar sidin. "Hidup itu, Tuh ai, jangan sakahandak ikam. Tapi hidup itu sakahandak Allah. Apa nang ditakdirkan Allah gasan ikam, insya Allah itu nang terbaik gasan ikam. Lah," jar sidin, "binimu pamamaian ada hikmahnya, binimu nang dudi ni kada pamamaian ada kakurangannya jua. Nah, ya kaya itu pang jar sidin. Hidup tu jangan sakahandak ikam, tapi sakahandak Allah. Balajar ai kita nang kaya itu tah. Hidup tu jangan maatur sorangan. Itulah sakahandak Allah. Nah, amunnya ceramah itu sakahandak penceramah. Kada boleh sakahandak pian, harus sakahandak penceramah. Karena penceramah itu handaknya ampih, jadi ampih. Itu. Ampih. Jadi kisahnya ya sampai di sinilah. Ingin situ wae dulu. Nabi tadi hanya nunggang burak. Handak tarabang, kena dibawa Nabi tu tarabang, tarabangnya sampai ke Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Aqsa kena burak itu ditalii. Lalu Nabi naik pakai tangga sampai ke langit, sampai dapat perintah sembahyang lima waktu. Tuntung, Nabi itu bulik ke Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Aqsa diantar pulang oleh burak sampai ke Makkah. Karena nabinya sudah bulik, ulun handak bulik jua. Nah itu, hinggan sini ya, nang disampaikan. Minta rela mun ada salah, ada khilaf. Mudahan nang hadir barataan panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup beberkat, salamat dunia, salamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.